Kui sinu nina on kinni või tundub kuiv, vali Quicks. Tänu unikaalsele mineraalide ja mikroelementidega rikastatud koostisele aitab hüpertooniline Quicks alandada ninaturset ja teha nina lahti. Isotoonilised Quicks Soft ja Quicks Daily puhastavad ja niisutavad nina ning Quicks Baby sobib kõige pisemate ninahoolduseks. Quicks, looduslik merevesi kogu perele nohukorral ja igapäevaseks ninahoolduseks.